Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Ansari, Arkan News Agency r torfótti. Aijja 26 tarík August 2020, budbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surki. Facebook e sabut ókkol diyé UN tehkik mekanizm dháiyoré. Budirongot COVID-19 virus faraiyé dé ruki faiyé sairjon. Rohingya ókkolor uore goijjé dé atong hamlar zimma asé dé ítararé karwai goríbar mutaliba goijjé Amerikaye. Budirongot dé reti rongor mazé electric cable sijjé dé yián elaka ocánti dé etolla nofarér hongori. Rohingya ókkol Bormattí dagui foijjé dé atong hamla ókkolot Facebookor hissá ekkán cámil asé hoiyé Rohingya dhái ókkolé. 34gán Rohingya begor kemp ókkolot dua durus loi banaiyé 3 bosóri Rohingya genocide yadgar dinoré. Bangladec begor kemp ókkolot internet kúli dibo hoi faisala goijjé dé yiánor babote Rohingya ókkolé goijjé cúkuriya. Hóboror tafsil. Bormat dec bidecor jurum goijjé dé asé né nái tehkik goré dé UN tehkikor dháiyoré Facebookot asé dé sabut ókkol diyé buli Facebook kompaniye zahér goijjé. Rohingyar kélaf naforoti uskadiya ókkol tíya goráibolla hoi 2018 mazé Facebookottí bon gorí diyé dé Bormar military loi baza asé dé Facebook account ókkoloré Bormalla sira azad tehkik mekanizm IIMM oré diyé buli Facebook kompanir zimma asé dé ekzone geilla hailla Reuters News oré hoiyé buli hoiyé. Tehkik gorát tákile sabut ókkolo diyat tákibo dé yiáno hoiyé, áte suke sai genocide gorár sátidar honikka bonibo dé no yiánolla sabut ókkol diyé dé buzá zar. Bormar bútore dec bidecor tokkar dhoóñr jurum gorá asé né nái sabut ókkol zama goríbolla UN Insani Hókor Kounsile 2018t Bormalla hás gorí sira azad tehkikor dhái IIMM oré amolot ainné dé. Bormat atong hamla ókkololla uskaiyé dé naforoti ókkolot Facebook aham hissatti cámil asé buli UN tehkikor dháiye hoiyé. 2018t Bormar DFA chief or Facebook cámil military loi baza asé dé Facebook sofa 52 edde ekkón 18uwa bon goijjé. IIMM or rehbar Nicholas Koumjian e Facebook e sabut no der hoi hoek din age Reuters News ottí tonkid gorí baade geilla hailla foilla bar sabut ókkol gosi faiyé, aijjó eddók faiyé, baki uno gosi faibar asé buli yó hoiyé. Meyu elakar Mongdo district Budirongot COVID-19 virus faraiyé dé sairjon lot faiyé. E sairjonor mazé ekzon Ekkafor Borasongot talim hásil gorédde 15 bosóijja foróinna miyalafua buli hoiyé. Ekkafottí Budirongot wapes aiccé dé 37 zon maincóre sehétor takid goijjé dé ere sairjonottí virus faiyé buli Budirongor bor dhoktorhánar bor dhoktor Dhoktor Zaw Min Thein e hoiyé, ziín DMG riportor mazé hoiyé dé. Budirongottí sairjon faiyé dé endilla Cóktottí yó sairjonottí virus faiyé. Ar Mongdottí 13 zon maincóttí virus faiyé. Budirongor sairjon ruki nombor 469 zibá asé íba 15 bosóijja foróinna miyalafua, ar ruki nombor 467 zibá asé íba 75 bosóijja Ekkafottí elaj gorí wapes aiccé dé. Ar 468 zibá asé íba 16 bosóijja Hindu miyalafua ezzon, ruki nombor 470 zibá asé íba Tenduettí wapes aiccé dé NGO r adikari ruki 413 loi ekkán háwai jañsot fúañti aiccé dé ruki buli hoiyé. Ehón virus faraiyé dé ítarar gór ókkolóre talabondi gorí rakí ítarar loi baza aiccíl dé ítararé sehétor nozorbon gorí sehétor takid gorá zar buli Dhoktor Zaw Min Thein e hoiyé. Budirongot mask no lagai baáre neile dé ítararé 10,000 thiañ dóre zoribana lagaibóu hoi elan gorí baade geilla haillattí cúru gorí karwai ókkol gorér buli Budirongor naib zimmadar U La Shwe ye hoiyé. Hozonoré dóri zoribana loiyé dé yián aijjó zahér no goré. Budirongot COVID-19 virus faraiyé dé ruki tákileyó internet mute 2G asé dé etolla hóbora hóbori loi no farér buli Budirongor maincé hoiyé. Mraú mazé internet dóri no farér dé etolla sainbodot lekí elan gorá forér. Fura Bormat 24 góntat 100 zonottí virus faiyé, geilla hailla 30 zon, aijja 70 zon faiyé, 70 zon inottí 69 zon Arakanottí, mute ekzon Rengunottí faiyé dé. Arakanot Ekkáp baade aró Butidong, Taindui, Fattorkilla, Cókto, Paukto, Cókfru, Mongdo, Momra, Mrebung edde Pungnáizottí yó faiyé. Mongdottí 13 zon faiyé, Ekkyafottí 35 zon faiyé, Pungnáizottí mute ezzon faiyé dé. Mongdottí faiyé dé ere 4 bosóijjattí 58 bosór fán fottí boicor manúic ókkol cámil asé. Fattorkillattí faiyé dé ere 2 maicca bacca ezzonó asé. Bormar hifazoti lockor ókkole lakálaká Ruáingga ókkolor uore akéri zalimi atóng hámla goijjé dé 3 bosór furaiyé dé woktót hámla ókkolor zimma asé dé ítararé seza dibar karwai goríbolla dé hámlar zoriya moijjé dé iín, gáil óiye dé iín, dukkót foijjé dé iínolla niyai fafán amól goríbolla Amerikaye sáni mutaliba goijjé ar Arkanot ar noó fán atóng hámla ókkol bon goríbolla yó zor diyé. Begór ókkolor dé decór bútore górbar sára dák ói foijjé dé ítara nizor iccá mozin izzot kodoror sáte nizor górot wafes zai faribólla munasib intezam goríbolla dé Kofi Annan rehbari goijjé dé mocuwara doiya komiconor boiyanot dé zor diya ókkolore tambi gorí amolot aníbolla Bormar sorkari adikari ókkolore Amerikar bidec wozarattí hotá hoiya Morgan Ortagus-e gelle háilla zahir goijjé. 2017-ottí cúru gorí Bangladecót hár muckil ókkolore samna gorédde ítarare Amerikaye 951 miliyon dholar modot goijjé dé yían begór 8 lak 60 házarore gosí loi raikké dé yíanolla Bangladecóre cúkuriya ada goijjé dé yíanot dé Ruáinggar mamela hál goríbolla oinno dec ókkoló kucíc goríbolla mutaliba goijjé. 3 bosór fán duk bordac gorédde lakálaká Ruáingga ókkololla perecan óiye dé yíanot dé cánti tuadde Bormar awamor fúañti hát milai takotwar dostur edde bura miras ókkolottí farái faribólla awamor fúañti mili amól gorí zaibou buli yó hoiyé. Budirang edde Retirangor mazé elektrik kebol sijjé dé yían elaka ocánti óiye dé étolla zai zura di nofarér buli Mongdo District Electric Engineer U Himu Theye hoiyé. Elektrik kebol yían hámba nombor 48 edde 49-r mazé sijjé dé buli hoiyé. Kebol yían síronor zoriya Mongdo edde Butirangot gelle 24 tarikor din duúñijjattí elektrik nofar buli hoiyé. Meyu halottí militeri nevir jaáñs ekkanottí tuf maijjé dé étolla Rimiya farattí dui falung duúñre asé dé elektrik thawaror kebol tinnánottí ekkán siri giyé buli faijja ókkole hoiyé. Ruáingga ókkol górbar, kétibari, goru sól, hál kac, duandari, tijaroti ham horos ókkol bekkún eri di dákor Bangladecót dák ói foijjé dé Bormar atóng hámla ókkolot Facebookor hissá ekkánó cámil asé buli Ruáingga tonzim sairgúa Voice of Rohingya, VOR, ARSPH, RYLA edde Ruáingga Melafuain Niyai edde Cánti Amon, RWJP-r nomainda ókkole Facebook insáni hókor babote Chief Director Miranda Sissin edde hamor sátidar Alex Woravka loi telifónor duara mocuwara goijjé dé ere mozbutir sáte hoiyé. Facebookor hissá ekkán cámil asé dé Bormar atóng hámla ókkolor zoriya Bormattí Ruáingga ókkol Bangladecór Koksbazarot dák ói foijjé buli hoiyé. Ehón niyai fafán edde begór kemp ókkolot guzara gorár torikiyá fán Facebookottí zimma luwa foribóu buli yó hoiyé. Insáfor mamela ókkolot estemal gorí fare dé sabut ókkolore kisím kisím forók gorí fare fán Bormar babote azad tehkikor mekanizam edde Facebooke mili ham gorér buli Facebookor insáni hókor Chief Director Sissine hoiyé. Mekanizame ICC, ICJ edde Arjentinar adalot ókkolor wokil ókkol loi sabut iín bari di zaibou buli elanot likké. 2020 Ogostor 25 tarikot Ruáingga jenosaid 3 bosóri yadgar dinot Bangladecót asé dé 34gán begór kemp ókkolor Ruáingga ókkole bári zoror mazé mosjid ókkolot zai zai dua durus ókkol gorí perecani zahér goijjé ar cehid ókkololla dua goijjé. Pece hédmot. Ei zalem gormane añára zulum goijjé dé. Bormar zalem gorman ni Allah onsain juji boro zalem. Ine zulum goijjé dé, inor añára bisar saijjé duniyait. Bisar hátte sóddo añára. ICC adda, ICC, ICC court tu saijjé, Arjentinar court, ICC court, ICC court ar mane. Onora bisar hátte sóddo. Añára bisar ICC court or mane bisar ucche diye, añára bisar gan. Hókkor bisar gán añára saidde. Onora ki sóddo, onora ar kintu zaibar somot de ki loi óile zaiba de, ki no óile zaiba de? Añára zaibar somot de añára Ruáingga citizenship diya foribo. Matá. Añára zaibar cómot añárar elómoitte zedin hók asé, hók añárar furafuri detail gunári diya foribó. Añára Bormar mazé zedún 35 zat asé, añára Ruáingga Muslim accílam de, yíanor document loiyóre añárattú za foribó, yíanor bisar añárar gorí diya foribó ICC ttú. Añára Ruáinggar bisar sair. Añárar ICC r mazé añárar Ruáinggar nam accíl. British government e añárare gobá diyé de, héndilla gobá loiyóre añárattú óde óde añárar Ruáinggar hók loi añárattú za foribó. Añárar Ruáingga citizenship hárile félai diyan diya foribó zalem government ottú. Añára ICC ttú bisar sair. Añára ICC ttú bisar sair. Añára ICC r court or bisar sair. Min Aung Hlaing ore adde Aung San Suu Kyi re, añárar maa boinnadore rape goijjé de inor zulumor fáñci sair. Añárar maa boinnadore zulum goijjé de inor fáñci sair. Añára bisar sair. Añárare duniyattú añárare hók loiyóre ICC court or sóiyi bisar mozin añárar hók loi añárare Sarmin ain ottú bonnu asé diya do. Stop ongoing genocide in Arakan. I am Rohingya genocide survivor. We want peaceful life. Stop genocide. We want peaceful life. Stop committing genocide on Rohingya Muslim in Arakan State, Burma. Today we are requesting to the world community. Still now, the Myanmar government is not stopping committing genocide on Rohingya Muslim. So, please take an action against of the Myanmar government. Thank you. I'm Saif Wakani, I'm a Rohingya reporter. It has been 29 years genocide survivor living in Bangladesh, makeshift Rohingya refugee camp, over 1.1 million Rohingya. Everyone seeking justice for ICC and ICJ, International Court of Justice, International Criminal Court, and Argentina Court. Please to take action against government of Burma. That's why the Myanmar government ongoing genocide in Myanmar, Arakan is still today. So I humbly request American President Donald Trump and who are working for Rohingya international community, please to take action against government of Myanmar, Myanmar military general Min Aung Hlaing, the wanted, the state councillor Suu Kyi and genocider, the Rohingya refugee people saying in Myanmar country in 2017, the 29,000 people mass grave and killing and burning four houses, 80,000 women and girls, Rohingya girls, the Myanmar government, Myanmar militaries and Rakhines, they are daily rape. It's not a genocide, but the American President Donald Trump, he's not declaring genocide. That's why I humbly request around the world, the five countries powerful, please declare genocide. Inshallah, we'll be returned to our homeland, but the Myanmar government not accept us. How long time we live in Bangladesh, makeshift Rohingya refugee camp, no more refugee life, genocide survivor saying. Stop ongoing genocide there in Myanmar, Arakan State. And it has been 3 years, but still we didn't get any good news. That we all the Rohingya, we all are willing, we all are waiting, expecting to return to our own motherland. And we remember the time which one we have there in Myanmar, Arakan State. But we are hope, we expecting that the international community will solve our issue, and we want a safe zone there in Myanmar, Arakan State. And still the genocide is going on there in Myanmar, Arakan State. But we didn't get any good news. We all are really expected to return to our own motherland. Stop ongoing genocide in Myanmar. I am a Rohingya, stop genocide. I am a Rohingya, we want citizen. I want a life like other. I am a Rohingya, we want peaceful life. Stop inhumanity and stop ongoing genocide in Arakan. I am a Rohingya. We don't want to live in dark life. We want safe zone in Myanmar, Arakan State. Stop inhumanity. We want a peaceful state in Myanmar, Arakan State. Stop ongoing genocide in Arakan. Stop ongoing genocide in Arakan. I remember the times we had. No more refugee life. I can't sleep when I remember genocide. We want safe zone in Myanmar Arakan State. We want justice of genocide case. We don't want to lose our loved ones. Bangladec begor kemp ókkolot 3G, 4G intanet estemal gorí faribóu hoi Bangladecor Interior Ministere fáisala goijjé dé yíanot Rohingya ókkole cúkuriya ada goijjé ar intanetoré behétor estemal goríbolla oinno bura zaga ókkolor mazé ar bura estemal nogoríbolla Rohingya ókkolore zor diyé. Beci hédmot. Bangladesh সরকারকে অসংখ্য ধন্যবাদ রোহিঙ্গাকে মানবিক সাহায্য সহায়তা দেওয়ার জন্য। Genocide survivor ókkole beci cúkuriya ada gore Bangladesh hókumotore September 2019 lóti kemfor mazé 4G, 3G internet service no accíl. Yíanor zoriya genocide survivor ókkole ekzon loi arekzon talukat gorí no faitto. Zetará ristedar ókkol bidecot tákito, tará ristedar loi talukat gorí no faitto buli kemot Rohingya ókkol. Ehónor thaimor mazé tará nizor ristedar ókkol loi ek bái loi arek bái loi talukat gorí faribó de, yíanor zoriya genocide survivor ókkolore, zetaráttu smart card asé, smart card loiyóre, ekkán smart card loi diyan de SIM card ókkol kini faribó buliyóre, odún hóbor mutalek zana giyé. Ziyán fúniyóre genocide survivor ókkole beci cúkuriya ada gorer. Ar dagottu genocide survivor ókkole ziyán internet service der, hén tará ín loi zene golot hassa no goríyóre, sóiyi estemal ókkol goríbolla buliyóre, uggwá Rohingya koumor activist-e request goijjé, kemot Rohingya ókkole. Ónora ki hoitó són? Añára cúkuriya adai gorí. Kiyólla, kiyólla cúkuriya adai gorón de? Añára hóbor bacce zana faribán. Aijja bái boin asé, ikká asé, decor bútore oinno kemot asé, eçe asé, añára hóbor bacce zani no fari. Yián loi buli añára cúkuriya adai gorí. Accá murubbi, ónora ki mone goró kemot internet diyé de yíanolla buliyóre? Dibo hoó de yíanolla buliyóre? Cúkuriya adai gorí. Accá ji, ónora yar age ekzon ekzon talukat gorí faittá né? No, no fari de. Kiyólla ónora no faro? No fari, ene internet no accíl. Internet no accíl. Internet yíanolla buli añára gorí no fari, tará bái bondú loi ekán accíl, internet yíanolla buli añára gorí no fari. Accá sasa, yar age de ónora ze SIM card kán kina foillé, hontú SIM card ókkol kinita? SIM card kinilé no, internet no diyé de yíanolla añára loi no fari, ya bái bari honikka kutúhol morile zai fari, ai fari na, yíanolla buli añára cúkuriya adai gorí. Ekzon ekzon talukat gorí yíanolla beci behétor. Añárálla bála óibo, zonogonolla bála óibo. Yián buzí diyé. Accá, ze ónora yar age SIM card ókkol zodi hotá hoó buli kina foillé, hontú kinitán? Accá, buzá no zar. Yar age honó ekká mobile ot hotá hoó de SIM card kina foillé, hontú kinitán? SIM kina foillé nile asé, Teknaf asé, ene kintam. Ónora Rohingya kemor ID card loi SIM dito? Somoi somoi ID card loi dito, somoi somoi স্থানীয় করে dito. Rohingya ID card loi dito né? Na, na, na. Rohingya ID card loi no dito. Duan tule fare di. Tiañ dóri diya loi hoito di. Accá, ze ónora Rohingya ID card loi ehón SIM dibo, hori añára buzón na ki buzón? Yián beci cúkuriya gorí zana, Bangladecor sorkarore dhonnobad zana. Rohingya ID card loi SIM card dibo de yíanolla buliyóre. Ji, ji. Ji. Hosto no fainne zekkán añára zonogone, kiya decóttu bidecóttu manúic, báittú bái aiccí eçe, nizor ma bafor roiyé zagat, añára roiyé zagat hóbor abor loi fari, net kuri dile yián hóbor loi fari dile no fari. Arkan News ore tawajjo di, diyan diyo de yíanolla cúkuriya.